channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that are subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus, amen. My lovely fans, Judy Austin want to upgrade, or is this jealousy? My people, I leave it to you people. Make una end this talk for us. Judy Austin say im don tire for online in-laws, for social media people. E say e don tire for una. She say no be only she be Ogbenke wey dey the world. E say gist lover don laugh am, laugh am because of this hair. She say everybody dey call am say she don't know how to dress, she don't know how to make up, she no dey elegant, she no sabi dress, she no sabi waka, she no sabi talk. She no even sabi do the husband snatching well. My people, Judy Austin say e don tire for online in-laws. E say e don tire for everybody wey dey attack am. According to Judy Austin, e say e wan surprise us. Hey, Judy Austin say e dey come out, eh? E say the level wey e wan take come out, e say all of una go shock. E say e want to shock us. E say e want to surprise us. E say the level wey e wan take come out. E say everybody wey dey call am Ogbenke, everybody wey dey call am village girl, everybody wey dey call am local girl, say she no sabi dress. E say everybody go dey talk say, "Go see May Edochie, very elegant, very beautiful. The way she speak, she speak softly, she speak calm, her voice is sexy. Everything about May Edochie is sweet, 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 sweet." Na she come be the bitter leaf. She say now she wan surprise una. According to Judy Austin, she say she too fine now. She say she na fine girl. She say wetin she just need na small clean up. E say e go surprise, especially gist lover wey dem come dey use this her hair. Dem come dey use this yellow hair dey describe Judy Austin. Anywhere you see yellow hair, people go look, go turn look whether na Judy Austin dey there. Dem say Judy Austin now say e wan upgrade for us, my people. Judy Austin wan upgrade. E come go into May Edochie page, go dey look everybody wey dey sponsor May Edochie. Now, starting from the hair, she come look who dey give May Edochie hair. We all know say na Priceless Hair na im dey supply May Edochie hair. All those her hair wey she dey wear, her wig, the braiding, the Bob Marley, the fixing, and everything wey May dey do about her hair, all is from Priceless Hair. My people, Judy Austin come go there o, come see Priceless Hair. As e see am, na Judy Austin go carry the number. She too, she come call. As she call Priceless Hair, which is May Edochie, una know say May Edochie na im be ambassador to that Priceless Hair. E come call am, e come tell am say she see some kind of hair wey she wan buy, say she like the hair. Na Priceless Hair come say, "Send me the pictures," because she get a lot of hair. The woman get different type. Anyone wey you dey find, just go her store, you go see them for there. Na Judy Austin come talk say, okay, he go send her the picture. Judy Austin come still go collect May Edochie pictures. Hey, my people, collect May Edochie pictures with those weave-on wey she wear, send am go give Priceless Hair. E don tey wey Priceless Hair dey do this business. A lot of people wey dey follow am, they know the names. If you dey sell, they tell you the name, they tell you the code, everything. E come surprise say the person send May Edochie picture come with the hair. She come first pinch herself. You know say some kind things dey when e go dey happen, e go be like say your body dey give you sign. She come pinch herself. Now she come say maybe because say May Edochie na im be ambassador, maybe that is the reason wey this person see this hair for May Edochie hand when she dey advert, when she dey do the advert. So Priceless Hair no come talk too much. So he and Judy Austin come begin dey talk. He come say he like this kind hair. Na the Priceless Hair come dey ask Judy Austin say, "Exactly this May Edochie o?" She say, "Yes, so exactly this May Edochie o." Ah ah, the way she take dey call am, Priceless Hair come still, e come still jump that place pass. They say Judy Austin come dey tell am say, "Exactly as May Edochie just dey wear am so, the exactly that type na he just want. Make e fine well well, make una treat am well, make una do this." She come dey talk. So my lovely fans, they say na there, after they don talk about the hair finish, now Priceless Hair come tell Judy Austin say, "See how you go take send the money, see where you go pay the money, the account wey you go pay the money into." Now Judy Austin come say, "Iye o." Now he come tell Judy Austin say, "Judy Austin, you give me address when I go send, wey I go take send your hair come give you. Oh, twere, twere, my people. Na there, na kasala for burst o. Juju, Juju, the Austin dey Abuja. Na Yul Edochie name, na e dey everything. No wonder gist lover say, "Oh, Gbenke open eye." Na Judy Austin really be. Yul Edochie name for everything. Judy Austin no fit even receive one letter for that house. Hey, abi she still legally married to you, Mr. Obasi? Why e be say he and Yul Edochie dem dey hide their identity from the public? My people, they say na so Judy Austin, they come say bring address. Whether she no know say this Priceless Hair na friend to May Edochie, Judy Austin must know. Judy Austin no fit say she no know. My people, they come say Judy Austin, oya o, bring address wey we go take send you the this thing. Come give the address. Which name? He say Yul Edochie. Hey, wele! Na there Priceless Hair put hand for head. He come say, "No vex o, you wetin?" Say Yul Edochie. Yul Edochie, the actor wey e dey act for Nollywood industry. She say yes. Ah, that means na you be Judy Austin. She say yes. Now he say very good. Now Priceless tell am say very good. I never knew a day like this will come when me and you go fit get time to talk like this. Now Judy Austin come dey ask am say, ah, but she no know. Now he say, shut up. Where you for go carry picture? Where you for go carry number? So you dey go May Edochie page, dey go dey carry her picture, dey carry her number. Na so you dey carry dem dey go different native doctor. Na God na him punish you today. They say na so Priceless Hair come begin dey call Judy Austin say, he come threaten Judy Austin say everything wey me and you talk, I record am. The thing pain the woman say e no quick am take record everything, make e use as evidence. But he come deceive Judy Austin say everything wey he and Judy Austin talk, say he record everything. Say as Judy Austin take dey talk say, so you go collect person picture, person wey you with am no dey play, wey be your enemy. Why you have the authority to go collect the person picture come dey send? Na him be say na so you dey collect am take go dey snatch people husband. They say na so Priceless Hair, the small drama doll, Priceless Hair come begin yab Judy Austin. They say as Priceless Hair dey talk, una know say she get girls wey dey work for her well. They come dey say, ah, mommy, wetin? Now she say, ah, na Judy Austin dey lie. And all of them come for the background dey swear. They say Judy Austin no cut the call. She just leave the call. She dey listen the way they dey swear for am. They say they dey swear for Judy Austin. She just leave the call, make she dey listen. They say the Priceless Hair come dey curse am. Come say if na this hair na it be the last hair wey dey head, jump am pass. If na you be my last customer, the only customer wey e dey follow me buy hair, jump am pass. I will never, never sell hair to a home breaker like you. Devilish woman, destroy two people life. You destroy your husband life and you destroy the life of another woman. Do you know what it is? Shey you don marry? Shey you don go to husband house? They say no be small thing o. Hey, hey. So Priceless Hair still know Judy Austin secret like this. Priceless Hair come dey tell Judy Austin, two marriage, two failed marriage. Now you go. You go dey lie, dey call Mr. Obasi. It's two marriage. You marry, two marriage, now you go. Two children for Mr. Obasi, one for another man. When e be say you no dey talk that one, because that one just see say your eye dey outside, now e collect the pikin for your hand, carry go obodo oyibo. As we dey talk now, according to Priceless Hair o, my people, they say the one, another one still dey wey Judy Austin born for. They say the man dey obodo oyibo. The man just suffer, come carry his daughter from Judy Austin hand. They say the man say God forbid Judy Austin. Say Judy Austin is a flirter. Say Judy Austin dey share. The man say the way Judy Austin take share, hey, the man run go carry his daughter for Judy Austin. Say God forbid for Judy Austin to raise her daughter, make her daughter come be free giver. He say God forbid. As we dey talk now, Judy Austin never even talk go there. They say Priceless Hair finish am. Old woman wey dey claim young girl. Old woman wey dey claim young girl. You see young boy wey you put for lap, you just tie am. Man wey you senior, you no go look for sugar daddy after three failed marriage. After two failed marriage, you no go look for sugar daddy wey go dey take care of you. You go break young couples home. Old woman, they say no be small thing o. They say na so Priceless Hair come begin dey insult Judy Austin. They say everybody for the salon, for the background, na so they dey curse Judy Austin. They say Judy Austin put hand for jaw. Na so e just dey listen. E just dey listen to all of them. My people, see disgrace. So this Judy Austin own, wetin we wan call am? Is it jealousy or she wan re-upgrade? Because she say she wan upgrade. If you wan upgrade, you no see another place for buy hair. You definitely know say May Edochie and this person, they are very close. Why must you go there? Una see as Judy Austin dey find trouble for where trouble no dey. Thank God say na so e take end, say Judy Austin no dey there with them. According to the way they take talk am, Judy Austin for collect. They for give am better slap, take wake am up for her dream. But luck wey Judy Austin get say she was not there with them. So my lovely fans, I go end this video here, and I will see you guys in my next video. If you know you've not subscribed, please subscribe, subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that are subscribed, I pray may the light of God shine upon you and your family in Jesus' name, inshallah, amen. Thank you guys.